Bhavadu Tava Mingalam Rakhandu Tava Divata Tava Thangandu Bhavina Dharadu Ki Bhavandu Te สีเวียอลุฑายกะอลุฑายกะมะมิตาจุรุกะเสียรอพระอาจารย์อูวุฑุลูเววุฑุปิสิเมียสักกะลุฑันเปบายาเลซาตัวเมตตายักขะปัญจอัปปะเรสิอบอริเตนะติกะเสียรอบะเพนเนติสิจุเนติเป ท่านเสียชื่อชื่อดาดุดาดุดาดุเสร็จแล้วอยู่อลุศีลอลุมาเมียกะเสียรอพระอาจารย์อตวะนวกรรมหลุรองวิง5ติ้งอเมริกาနိုင်ငံပင်စပိန်းဒီးယားပြည်နယ်တွင်တိဆောက်လျက်ရှိသည့်တစ္ဆန္ဒတ္တဓမ္မစင်တာအတွက်အလှူတော်ငွေ3ติ้ง ပင်တန်ကရှစ်ပါအတွက်တပားလျင်နဝကမ္မ2000ကျပ်စီဖြင့်အလှူတော်ငွေ3သိန်း6000ပင်တန်ပင်တင်လာရှင်သူတော်ရှင်များ14ပါအတွက်တပားလျင်1000ကျပ်စီဖြင့်အလှူတော်ငွေ2သိန်း1000ရှင်သာမဏေ28ပါအတွက်အလှူတော်ငွေ3သိန်း4000 သုစုပေါင်း73ခုနှစ်တောင်း4000ကိုသဗ္ဗယမတစဉ်လူတန်းပေးပါရာလေးစားစွာမေတ္တာရက်ခအပ်ပါတယ်အစီရင်ရွေကျင်ဏိကာယဥပဥက္ကဋ္ဌတွဲပိုက် ด้วยเป็ดสุจินตารณาบราตารณารอบายเสียรอพระญาติกะอนุโมทนายีตัจจะเตียชี้เมเปรอมุบายาโยติสวาฉีรอโซอุไคลี่ยวท้าบาติพะยาท่านต้องยะเสร็จเสร็จปีนี้อกุณะสันตะเสร็จนี้2019ขึ้นนี้อกุณะ21อาเย มันนิดได้ดีตาจีปิ้งเล่นเขยปิ้งเล่นမျိုးเนี่ยอัญชันลายวาธรรมตายะตัตนะสินตาจองได้ธรรมระดิมาธรรมตบาธรรมยงจองหน่อยจีတွင်เซนจิมะปิโนอติหลวงก่อမျိုးพุทธมุจุမျိုးตั้งไหนสนิดอเด่นๆหลายตะมีมาซ้ออยู่นันดาตาม่องล้วนเมอ๋อมิตาสุรุอี ရှင်ပြုလူတော်မင်္ဂလာအခမ်းအနားအနုမောဒနာနှင့်ဩဝါဒတရားရှင်ပြုခြင်းဆိုတာဘုရားဝတ္တဝင်သူတော်စင်တို့အတွက်အမွန်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းတစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့မြတ်စွာဘုရားသာသနာပွင့်ပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာရှင်ပြုမှုက တကယ်ကိုရှိုးရိုးနေပဲလှုပ်ချတာဖြစ်တယ်ပေါ့။ဒါတော့ရဟုတ်လား။မြတ်စွာဘုရားသာသနာဝင်ရောက်လာတဲ့အချိန်တုန်းကဆိုလို့ရှိရင်အမွေတောင်းမှုဆိုပြီးကြောင်းလိုက်သွားတာ။ကြောင်းရောက်တဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားကရဟုတ်လား။လှုပ်ချင်တဲ့အမွေက ရှင်ငွေရဏယာတုကုန်သိန်းစီစဉ်ဥစ္စာတွေဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီယာတုကုန်သိန်းစီစဉ်ဥစ္စာရှင်ငွေရဏတွေကိုအကြောင်းပြုလာလို့ရှင်ပူလောင်မှုတွေဟာရှိတယ်ပေါ့။ဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီအမွေဟာပူလောင်မှုနဲ့စိတ်ဆင်းမှုတွေကိုဖြစ်ပေါ်စေတဲ့အမွေဖြစ်တယ်။နှလုံးသားအေးငြိမ့်ပြီးတော့ထာဝရချမ်းသာမှုကိုပေးနိုင်တဲ့အမွေမျိုးကတော့ဓမ္မအမွေပဲဖြစ်တယ်။ ဓမ္မအမွေဆိုဒီမှာမြတ်စွာဘုရားဟောပြတဲ့တိလသမာဓိပညာဆိုတဲ့လူတွေမှာရှိနိုင်ရှိတဲ့ရှိတတ်တဲ့ရှိရမယ့်အရေးချင်း၃ရပ်အဲ့ဒီအရင်အရေးချင်း၃ရပ်ကို
ကိုယ်ရင်နဲ့နှလုံးထဲမှာရောက်အောင်လုပ်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဓမ္မအမွေနှစ်တည်းရလို့စိတ်နှလုံးအေးချမ်းမှုကိုရရှိနိုင်တယ်အဲ့ဒီစိတ်နှလုံးအေးချမ်းမှုအမွေကသာလဲအကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်ဆိုပြီးအကောင်းဆုံးအမွေကိုညွှန်ပြတဲ့အနေနဲ့ရှင်သာရိပုတ္တရာမထေရ်ကိုမြတ်စွာဘုရားကမိန့်လိုက်တယ်သာရိပုတ္တရာရှာဟုလာကအမွေလိုချင်နေတယ်ဒါကြောင့်ရှာဟုလာကိုရှင်ပြုတ်ပေးလိုက်ပါလို့ဒါကလောကလူသားတွေအတွက်ကတော့နားလည်နိုင်စရာမရှိဘူးရှာဟုလာမင်းသားလေးကလူချင်တာကခမည်းတော်ပိုင်ဆိုင်တဲ့ရွှေငွေပစ္စည်းဥစ္စာပန္နာယရဏရှာတုကုန်တဲ့နေပဲဖြစ်တယ်သို့တော့သူရလိုက်တာကရှင်ဘဝရှင်ဘဝဆိုတာအလုံးလက်လွတ်လိုက်တာဘာမှမရှိတော့ဘူးစားစရာဆိုလဲအဆင်သင့်မရှိဘူးဝတ်စရာဆိုရလဲအဝတ်တထည်ကိုယ်တစ်ခုပဲရှိတယ်နေစရာအကြောင်းဆိုရလဲပဲမမေရရကောင်းကောင်းကန်ကန်ရှိမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါလို့အခြေအနေတစ်ခုဟာလူဘဝမှာလွတ်လပ်တော်လဲပဲစိတ်ပူစရာတွေဖြစ်တယ်ပေါ့တာမန်လူတွေအနေနဲ့တော့စိတ်ပူစရာတွေဖြစ်ကြတယ်သောနေရည်အတွက်စိတ်ပူကြမယ်။နေစရာထိုင်စရာအတွက်စိတ်ပူကြမယ်။မကြမ်းမမရင်စေဝါရောဓာတ်စာကုသဖို့အတွက်စိတ်ပူကြမယ်။အဲ့ဒီစိတ်ပူစရာတွေကိုတွေးပြီးတော့ပူကြတာဖြစ်တယ်။သို့တော့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စိတ်ပူစရာတွေကပူချီမာတယ်ပေါ့။ပိုင်ဆိုင်မှုတွေရှိလာရင်ဒီပိုင်ဆိုင်မှုတွေလက်လွတ်ဆုံးရှုံးမှုမရှိအောင်ကာကွယ်ရတယ်ဆိုတဲ့အလုပ်ကိုလုပ်ကြပါသိမ့်ပရတယ်လုံညောင်းထားရတယ်ကာကွယ်ရတယ်ပိုင်ဆိုင်မှုဆိုတာလူချင်းတဲ့လူတွေကအလွန်များတယ်များတော့အဲ့ဒီပိုင်ဆိုင်မှုကိုရယူဖို့ကြိုးစားနေကြတဲ့လူတွေရဲ့အနေရကလည်းဝိဓမ္မာချိမာတယ်ပေါ့ပိုင်ဆိုင်မှုအလုံးကိုစွန့်လွတ်လိုက်ပြီးဆိုတဲ့အခါကျတော့ကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုယ့်ရဲ့အနေထားကိုလာပြီးတော့လူယူမဲ့လူတယောက်မှမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကိုယ်ကစိတ်ချမ်းသာစရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီလိုစိတ်ချမ်းသာစွာနေပြီးတဲ့အခါမှာတန်ဖိုးရှိဆုံးအလုပ်ကိုလုပ်ရတာတော့သာသနာပေါင်းဝင်ပြီးတော့ရှင်ယဟန်နေကျင့်ရမယ်ကိုချင်းတရားကိုစတင်ဖြည့်ကျင့်လိုက်တာ။အဲ့ဒီဖြည့်ကျင့်လိုက်တဲ့ကိုချင်းသီလဟာတမန်မိသားစုဘဝမှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ခက်ခဲတဲ့အရာကြီးတစ်ခုဖြစ်တယ်။ခက်ခဲတဲ့အရာကြီးတစ်ခုပဲ။လောကလူတွေအနေနဲ့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်ရှင်ယဟန်ဘဝအား၆ကဘာကြီးလို့ကြောက်စရာကြီးလို့မြင်ကြတယ်။ရှေကုံစေတီတော်မှာဌာပနာနဲ့ဆန်းတော်ရှစ်စုကိုရရှိတဲ့တပုတ်တနဲ့ဗဏ္ဍိကညီနောင်နှစ်ယောက်ရှိတယ်။နောက်ပိုင်းမှာဗဏ္ဍိကကတော့သင်္ကန်းဝတ်ပြီးတော့ယဟန်နာဖြစ်သွားတယ်။တပုတ်တာကတော့လူဝကြောင့်ဘဝနဲ့ပဲရှိတယ်။အဲ့ဒီတပုတ်တာကမြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်ဖူးတယ်။အရှင်ဘုရားတပည့်တော်တို့အနေနဲ့ရှင်ယဟန်ဘဝကိုစိတ်ကူးကြည့်လိုက်တာ။ယဟန်ဘဝဟာ၆ကဘာကြီးတဲ့ဆင်းရဲတယ်လို့ပဲလို့သူစိတ်ထဲမှာခံစားရတယ်။ဆိုလိုတာက၆ကဘာကြီးဟာကြောက်စရာကြီးလို့ထင်ရတာဒီအောက်မှာဆင်းလဲရမယ်ဆိုရင်ကြောက်ကြောက်ရစီဘာမှအကန့်အွယ်မရှိတဲ့နေရာကြီးတစ်ခုလို့အနေအမျိုးဆုံးတွေ့နေတဲ့၆ကဘာကြီးလို့စိတ်ထဲမှာကြောက်လန့်မှု၆ကဘာကြီးကိုကြည့်ပြီးကြောက်တယ်လို့ရှင်ယဟန်ဘုရားသူတို့အဖို့မှာစဉ်းစားလို့မရဘူးလို့ဆိုတာကိုရှောက်ဖူးတယ်ပေါ့တမန်အချင်းကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ယဟန်ဘုရားရှင်ဘုရားကုပြောင်းရတယ်ဆိုတာအလုံးကိုစွန့်လွတ်လိုက်တာဒါကို renounce လို့ခေါ်တယ်renounce မိသားစုဘဝကိုဆွန့်ပစ်တယ်ဆွန့်လွတ်တယ်ပိုင်ဆိုင်မှုအလုံးကိုဆွန့်လွတ်လိုက်ရတယ်အဲ့ဒီဆွန့်လွတ်မှုတွေမှာကိုယ်မှာအမွေဆိုတာလည်းဘာမှမရှိဘူးတေချာတာလည်းဘာမှမရှိဘူးသို့တော့အဲ့ဒီဆွန့်လွတ်မှုလေးကိုပဲဆွန့်လွတ်မှုမဆွန့်လွတ်နိုင်ခင်ကကြောင်းကြမှုတွေနဲ့သိမ့်ပိုက်ကာကွယ်နေရတဲ့အလုပ်ကြီးတွေဟာအေးတော်လို့တကယ်သူတော်စင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ဒါက freedom ပဲတကယ်လွတ်လပ်တဲ့အနေထားကြီးပဲလို့ဆိုချိန်နှတ်ကြတယ်အ
Era cina muka madu jauh. Lulaga mana ni bukuri karo caw si anu mienne. Turozi ni karo freedom lu mienne. Era lu mienne ha kau biar cina mesti. Shudong nyusungan cide mien. Era lu tadana bangun lain deh surah. Tegero sunlo muri ne tuara website. Sunlo biri kama. Ada sibu de. Tapi lo. Sache biro, lebni robu, sazia, nizia, usia, sim biro, pobo pabane, nitai bire kama, cemia mia, kujendi lagu pusia on juzare, senelo pusia on juzare, teyada ma diri, tutela on juzare esure, tipe bango ayo sabi juzara pete, erelo juzadi dwecha on. Aumien bhaiyo dhare bhukhuriha. No me se chanda jengu jashi dhwajara dhapshitabhu. Dajamu, yasavya letetunga, bhyin dhari, tathin dhari. Loka jigu sombhira, tadarabhaun vinyare sure, loku lola jane. Dajamu, tadarabhaun vinyare lokhale, mumyate lok, tamma amuigu yayure, loka visi muirigu sonnolai bhiro, Tila tamari pienya surari ku usah bebiro, lusau mu di mui ku ya yurah bepsedelo. Dilo amui kanyure, tadana amui kanyure sure, adibene sihan biujarap sime. Nabai ma tadana do ninaya jolare kama, adoga meni surah ini anengama bobokir. Pura tadana rohale ini nengah matongan ni sepsetipu. Eri adagam ini pola rea kama. Tuha pertama dengaro sejang kujane syaru ana jabo de. Tuye pedu amigwe nyigure alungu tapi syaru yaju gerapsete. Tajamu tu sanda toka. Lujanji adok alu khokejar. Nampai ma, pura pada pshilare ka, nampai nyawde ka. Kalinga sepuji abhi lunadai lau tiga daya, ya abhi tui chong si doare, tai puji abhi ma. Tuha, sepuri mesinwero u, dhamma uisya, teyado nipshinale, omye mu yuro melu, tandaitan piu biro, tegeku, Di jasab ya semua dah. Jadi anak aduk cetrum huru tu sololai biro. Tadana aku abi pantau de lode u lode. Alu ya malu biori ne jeni ni de dah. Cawang sedang ni rong, sedang bang sedang ni rong, sekuya. Jasab ya semua dah ni dia ada mak buk bang hasil dong ni rong si de. Daya buk bang sedang ni rong buzore ni ne. Cawang bang sedang ni rong, siri bang sedang ni rong. Erlu, ludaan biro, kudo kamu review lah. Kudo kamu review biro. Sejak tuan cara kan nama tuha dalau dai dati tada nama lugera tu laut luna ne lu di sebu ma mesiu. Dajamu tuha degheku tadana amuikhan pukuji pshipilalu. Tadana roma jipazo tadana amuikhan pukuji pshitalalu. Bilai dekhama. Eri siwi ma jikhe pshite shimangri bodhan ditaka pshire. Pishyosari blau lulu tadana amuikhan surara ma pshifu. Tadana roku puzo taupane tadana dhaya karo pshime. Tadana amuikan surarama pshephure. Tadana amuikan pshichanoshi. Mimiye shimma pshephware. Tadamigo tadana bau. Tottenbi shenyahan pyupire soyeno. Tadana amuikan pshephareyelu. Shimma magri bodhade dhammatiga. Tidu pshilaida. Eri pshichagaha. Di Shemahindane, Tadana Rama, Tihu Jantwa Biro, Tadana Biume, Shemahindane, Te
tengah meja, bahenda menane, tengah meja menemiru, sihnya biru, pisulai dah pisul. Ada apa menyiha? Tu tadbi di tengah orang met, tadbi di ucilai dah. Bahenda menane, tengah meja menemiru, teru apa melu? Sesana ada pisjar. Erima wanya wanda pisbi, taro bahenda menane tengah meja. Mendemiru, beku beku ni si tadana bang tutun bi tuhan dek tadana dah agap seumnya muka tadana ye muihkan tadana ne semiuto sade beku si ku kuyu win jua biro tadana tamai maharelu sesana ya cinta gerapide, eri segaga ni biro cepian lareka, zaman nengangu pura biasa tadana ro yau lareka. Yamanu muri ye, ye ne, nello ne malave. Tapi wata ka, mimiru, tayar na thonga bisu, di tangli, tadana ba moya devu su, sejema babi su devu lo yu sajar. Yamanu muri ye, au esa pshete, piulu muri ne, yamanu muri sura pongsatware lu muri po. Eri Pulu muri ye, jenje muka solusi. Yau jalan ha, ayuh yau lawi sen. Tada na wo, matam mania, tengah moye mania. Tada na wo, wenjaya me, pireka, mabiore kaja eno, dubu apa nyari mo. Erlu, simian sikan, tabo miu cama biro, pulu nengan ni ma. Junaingan lu tinjaran ni aja, takau lu, helen lu, tiri kita harus ada. Di omnya jiwa gede, junaingan ni dia mo. Eri naingan ni mah, aku lu junaing jemu sura. Tiup di mana, tamai ni mah, madan deh harasir. Eri junaing jemu ni mah, aku lu tadana pada tadana reu ne padel lah reka mah. Evi yau de. Lunge luyeri ha, tadana bang wembiro, tadana wongu matamaniya, sikan ubri, no? Compulsory, option nero, compulsory do, malok maniya sore, ubri, tapo amyu lo thabi, lurai ha. Tadana bang wembiro simbiu jane. Eri asen lawe, piulumyuri ye, anwe se, Pangsa tuare, nyaman lumiuri halabe. Eri yenjemu ha, nyaman yenjemu tuku nene. Lunge luyeri yeyau la visu, tadana woyaku. Mimiru terasuan aliyoso, woyau biru tanyare sura. Tadana tawon sudima, tadana roga chamadare, kuchindiyane nitanchi. Tadana roga chamadare, dai, tamari chenzengu chenye. Vipadana bhyanya achengu chenyenu sura, dilatamari bhyanya, megeshipa chintiyahu chenyajoku ato chenmephite. Eri diyahu vanyao bhiro chintung laina chenha, tadarabhan vanyao chenye shuyeche deva sipshite. Yasabhyaka tadarabhan vanyangyure kama sara pyama sariyan tamma dhukhata antakiriyaya. Saya dokari sunta foto, mangane nilane, tila tabari pienya sura, tengkatu ya cemnya gu cemalu, dah ada dana wontanya macam tu. Eri jengu cemu ya, di cemsi ya hamsi gu kumpiu gera macam tu. Eri ane bi, jamalu muri ha, jamal jeng cemu daya nene, cempiu luro mengala asura. Tanengan lu halai na lu kai ni cara, sinje muzi dia pilih mo. Eri sinje muzi ya, mimiru jenwe papa tayar na, tamir na miangu, tadana roren tu tuinya sure lugu, momom miamya seitema, alita miru lu kai nyare, tadana bau syaudaran ne sinalu icha mu sure di kansaya mu. Sikhansaya muri yashila. Eri
Mimiro ye tadamiyu. Shenyaha atoenne. Nyenayare piti ha. Amidama chimare piti. Momyate piti. Yidi piti nema mature piti miu. Saitema kansaja har. Eri piti ha. Tegegu. Di. Tacha ayari ne malena ilao. Tambu chimare piti lu korebo. Eri piti ye swan ajao. Sili yabwa maleve. Di ye ne ma pshilare. Sinalo chi nu muli ha. Ache miwi. Di mimi ye shenen alone ma yashi kain ombi. Majakana sudru di ye ne ga piti ha pshipo la re kama. Di piti ye swan ajao. Piti ne shenen kudu swan ajao. Kaya duri bone yaware. Tini piti miuha, tambo si zong piti pshete edo. Tino sikhanza chati, yashi bi, wanda chinu jaya rapshete. Taha, shimpyu, shihanka, shimpyu chen, yahanka, bhe chen sure. Aluro mingla ye, anitara, shinchimu, amwe, nitku, epshete mo. E yama yanka, mimiru kurele, tadana ba wimbiro. Tila tamari pinya, tika toya chinya ko chinya re. Erenu chinya nyau yala re, piti miuri lewe. Kubwa ma, tamu si zomchi, yene ma tinta jare. Yamalu miuri ye, tunova yahansure, kayu chene lewe. Tipiti u yashi on, chosa ato toja rapsedebo. Tadana roha, inyan nenga ma, pyokwe tawi pshidole, pyokwe talo, pshidole, pshidole. Yamanenga maro, amyasu ye, yene, nalone ma, ti, pora yenje muri, tigneti, shindan, nero, mepsede. Atutipse, yenje mu, sorade, yasabia ye, soma, se, manipsede. Pitika tondue, nike, ngavia, temakanavo, shindan, nero, so. Yamanenga ma, achime yui, lila, pasu, nine, anitabio, yode. Nyama badane pitika tomo ngu panhane ane itamyo. Shaoshi nire senha lonji maare senu piyawam hapshade. Lila jeno le dachu nangani maduru badane pitika go yitaramashiyo. Nyama nangano nyama jiye pitika sabiri. Nyama sabiri ne dwephe biro. Nyama lu piyantara rine sire suro. Pitika sabiri alono nini. Nyamalu piyantalu, kekhezoom shite sure patan chantiyo. Deyao bhi luriha lila tiyo nane chi nigu yashi thara. Take nidara bhainga le. Vedan jimare kunye jirku shire lupyo. Yenjimu nine le luriye saite ma. Amyantanu thabi laina saunye ni chara halewe. Jahangan shimpyu sure. Aluro bhingala lungame pshite. Erilu. Koye shinjimu tindin naiye, miyasabhyaye somari uddishiyao, laina chintongye. Nao soma, yamalu yuri yinjimu yathare dae, miyasuriye nalone ma, miyasabhyaye soma pshite, chigan yinjimu pshite, kuchin saateya. Eri kuchin saateya ha, yudama yichilu, buddhis atiye chigan jaundeya pshite po. Yasabhya kuchindiyangu bhanetama pile lusurushye kuchinsatya netama pile. Ayayama kuchinsatapi surushye kuchindiyang kaumonlama vetija. Kuchinsatse netuabhi surushye no eripukuha di chigan luye kuchindiyari pyapyalare. Upamame di nekhine pyomesoye lambi ma kaya thara asa no. Kodiniya yalayin tachaluri dwe khekhepse dwamala asure. Kuchensa deya thabi. Khekhepme bie ao yate. Amaita yaitakhu kodiniya ma bietha gelo shi. Ayosu jitam se dwamala lo saithema. Di. Ko ema tanda shenshin nira uchaitalo. Tanda shenshin sura lurengle chaymawe. Sure kuchensa saithline. Tanda shentaya ao. Maitaya idea sa kinsen o, chigan lu kuchin diya rihale.
ကိုချင်းစာတရားကိုအခြေခံပြီးတော့ပေါ်ပေါ်လာတာပဲဖြစ်တယ်လို့ဒီလိုဆိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မြန်မာနိုင်ငံမှာကိုချင်းစာတရားပြန်လဲထွန်းကားပြီးတော့လူတိုင်းလူတိုင်းရဲ့ရင်ထဲမှာရောက်လာအောင်ဒီဟာ၄ချင်းပေးရမယ်ငကောကလည်းကိုချင်းစာတရားကြီးမားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်တော်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်တမိုင်းကြောင်းရှေးလျားလာတဲ့အခါမှာဒီ အကျင့်တိလာပိုင်းကချိုးရင်းပြပြလာတာမျိုးယဉ်ကျေးမှုပြပြလာတာမျိုးဆိုတာကတော့ဖြစ်တာပေါ့။တဘာဝပဲ။အဲ့ဒီဖြစ်လာတဲ့အရာတွေကောင်းမွန်တဲ့အရာတွေအခြေခံကောင်းတဲ့ကုသမျိုးရဲ့အခြေခံကောင်းတွေကိုပြန်လည်ပြီးတော့ရီစတိုးလုပ်တဲ့ခေါ်တာပေါ့။ပြန်ပြီးတော့တိဆောက်ပေးချာ။အဲ့လိုပြန်လည်ပြီးတိဆောက်လေ့ကျင့်ပေးခြင်းအပြင်ယဉ်ကျေးတဲ့လူမျိုးတကယ်ကိုအရင်ကျေးဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ဖ
Eri kujenga dia sura biema semien doa bi surushi. Doga ma kauna loyi kaunyu yare ma kauna loyi ma kaunyu yare sura kama takata tama daiti. Kolota kupaine responsibility sura yusa. Kolota kuta won yuha me sura ati seihane me. Ma kauna ma lo o di dui komu senien doa muda kuba pshede. Makauna lulu sing goa makauna yame makauna sora duwa me yachen makauna be yachen kauna yachen di dwe jang kaunyu chanari yasi nene chende yau chene erido kamata kada tama de chilu sure koloda koneda te saine sure adui emien de kuha leve ko chende yau kaumu mu dwe miyaza atau kupche demo da chapa dari ne tula lusu loa me du. The chama dariga, payada kin chaide, majai pune dwara. Payada kin chaide, majai pune dwara. Dima badu chaide, majai pum hofu. Goye yen en alunga gojenza dea. Goye dinya nema psibola re kamadakata tamadeti. Kauna loyin kauna psite, magauna loyin magauna psime sure. Ganga iju yun chide. Dimien ne dinya suro. Ti chiga ha. တကယ်စစ်မှန်တဲ့အခြေခံတစ်ခုဖြစ်တယ်အတွင်းကိုယ့်ရဲ့ယဉ်တဲ့နှလုံးထဲမှာရှိတဲ့အခြေခံကိုစတင်ပြုပြင်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ယဉ်ကျေးမှုဟာအစမြင်နဲ့ယဉ်ကျေးမှုပဲဖြစ်တယ်အပြင်ကိုကြည့်ပြီးဟန်လုံးရတဲ့ယဉ်ကျေးမှုမဖြစ်ဘူးပေါ့ဒီအတွင်းပြင်ဆိုတာတော့ရှိတာပေါ့အတွင်းပြင်ရှိတဲ့ထဲမှာမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့လောကပါဠတရားလောကကိုထင်းသိမ်းဆော့ဆော့တဲ့တရားဟာဟ
Pamaluha shed and loop jano, David, mew mew chinny. A ye chirano, hiri, sir. Good they car, good lizara. No? Good they car, go ya do, go boa, dambo tara, hiri. Go go dambo tara lua, mahoda lum lovuli. No? Go go dambo tara bogua. Good they car, go dambo tara, hiri. Utaba, sir. Go pa wanjingu, lizara. Lusara, thine wine and needy. At this, some society lay about us, so be that soup. A me sheet, a face sheet, a me feed a cheat, a full pass sheet. A full pass sheet, a me face sheet, a me that so sheet. Taha, at this, some society, a family. Every society, a ma, good society, a full lizare. A me who lead a me chigo, a fago lizare, a me who lizare, a few lizare. Nigo monoma chenin lizare, mutual respect. A bian lan lizare, sickly, but a balacora. No. Fosima, Mota Malo, Mota Loyinga, Viva, Savodajini, Tigai lay mess of you, by one chingo. The elita biro, Magana, Shonina, Utapa. Kodeka go tame Makamuriga, Shanchina, Council Pion, Nitanaga, Hiri, Tajamo Hiri, Ne Udabago, Loga Balatia, Locore. Loga, you go ten days or so, Lulogama, Yenchimu, Pissin, and Etia, the Hiri Ne Udabaho, Hiri, Eri Hiri Udabaje, Tambuha, Conabio, Luye, Cuchendea, Ethic go ten day beat, the Arema, a chima so not the Avechetable. Kojenza de aye, Kangae, Jogu, Dinine, Dinya, Hiri, Odaba, ye. Dear Chiga,
say that dinner, tending social life, solution. Kabama, a yin jesu, jin jimu, a mienzo, lumu, net, nanga, pilama, teacher. Yabora, so my old line, jindonia, abse, a kulu, chini, muria, posonu, miara, mofu, posonuya. The chain the caranga, lem yama lumuri, yin jimua, alonga, chinu, wanda law, send them yang it abse. Eddie sent them in a yinji moody, Pyokwim down, Yaburai, so mari, Pyandi, Poson Lila, Jindonia, Apsi, eh? Mimi do a yinji mui nitty. Dogama looting a yinji mui nitty, so we don't train this on shop for a Josara, Joe Tudy, train this on shop. Joe Tudy, train Nagaro. The Chaluri, Piazza, you know, Pepsi. Take a hero, a drink, and net dara, yinji moody, this is not level low at the head. Eri adwen anet dara yin jie mu ri ko thain thain sao sao chin a phin twi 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 ibo wa le kaung yu chan da ya na bwa le kaung yu chan da ya na bwa lu chan da dukha ya nai ne ko chin de ya myo phit de so ra ko si tbo cha bi lai na chin thong nai ja pha sei khon ta di is a charm. Shimpeya, Piyadwi Dodo Di, Buddha Myaswa, Tadanaro Myachigo, Shonchi Myanno, Agudo Apshin, Tadana Amwigo, Kanyusiya, Shimap Shibwa, Tire and Apshito, Mondwin Me Ongu, Ting and the Bay, Rekara, Sonizwa, Ludan Laye, Shindamani Pshito, Yashi Ao, Taupan, Ludan Yabago E, Shimbiya. Shimbu Mingala, Akanado, Jaya Chibiado Mujado, Nangado, Shimyado, Tinga Sashido, Dadava Wutu, Suzuruji, Puzoja Bago E, Wutu Muidu Ma, Chibolado, Pisili Vapshi. Shimanta di dai, Ludam Puzoja Bago e Tangado, Shimyatu, Shupwa Ado, Pretiaro ne, Hoja Ado, Anumorana, Ora diadugo, Nayuja Bago e Shimbu. Aludo Mingala, Akanado, Deyadama, Nayujaya, Kudu Adudawa, Pujaya, Peja the Shin, Deyo Jado, Urabada Win, Durosin, Mesi Bono Ahara Dana, Alugo. Luranya Bago E. Yene Yaku Ato Bulo Yado E. Kaumu E. Gudu Sirenadi Nevan Chana E. A Jan Tauban Shiba Seda Shimpia E. Kaumu E. A Po Bagago A Me A Pa A Po A Pa Say the Mama Savi, Gabadu Gabada, Lunap Yama, Tadoa, Yadua, Mia, Mia, We Gaba go eat two absent, Divido Mia, A Mutaya, Nitaya, Ingi Hadu Night, Shija Gono.
Na bong lu a. Na bong lu a. Nya a nya. Nya a nya. Vui ngā bā gu i. Vui ngā bā gu i. Kudu piu ya. Kudu piu ya. Dhamma dhaya. Dhamma dhaya. Tadana sinda. Tadana sinda. Iriya nai. Iriya nai. Sija gono. Sija gono. Na bong lu a. Na bong lu a. Kudu a nya. Kudu a nya. Vui ngā bā gu i. Vui ngā bā gu i. Tondarbo, chinni gono, lozo miyaswa, tatwa rudhi, kudu amya, kozi yaja gondi pshivye, kusai napsha, chana jati, pshicha pasi gondari. Alo. ศีลเนี่ยไหลโกมิบุมุจุมิวตะไนเซนนี่จ้อตินตินไหลมีตาตุตุอิศีลภิวอลุรเมงคลาขานะโหตังฆาโรศีลสุเมญญะเนตะกว่าปิสาปองตุรโกงโนกะโพธะธารณาสีตันติตุตุ้งจินยุสุสุจองฤยุติเปรตบุจะบายันยุติสวาเหลี่ยวท้าบาติพะยาโพธะธารณาสีตันติตุ Buddha-dharana-sira-dhita-dhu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 ta-dh